Tidak ada yang namanya salah jalan, karena setiap langkah punya sebab, setiap luka punya arah, dan setiap orang sedang bertarung dengan garis dan takdirnya masing-masing. Kau mungkin merasa tertinggal, tapi bisa jadi kau sedang dipersiapkan untuk sesuatu yang lebih besar. Kita semua punya waktu dan jalannya sendiri. Jangan bandingkan perjalananmu dengan orang lain, karena bahkan matahari dan bulan pun bersinar di waktu yang berbeda.